Oke guys, ini ciri-ciri burung yang sudah bertelur guys. Pasti si LB bakal ngejaga bener guys lubangnya biar tidak terlihat oleh orang guys, atau dari predator atau dari apapun guys. Dia pasti ngejaga tugas lubangnya guys. Di sini saya tidak berani guys buat ngebuka sangkarnya guys. Saya pernah tergigit guys sampai berdarah lah lumayan. Saya sekarang udah trauma guys buat ngebuka sangkarnya itu guys, buat ngeliat telurnya guys. Di tangan saya masuk aja burung masuk lagi nih guys. Nih ya, saya buka nih, pasti dia masuk lagi tuh. Nah kan itu burung pasti tuh masuk lagi. Jadi dia benar-benar ngejaga bener telurnya guys. Jadi tidak boleh ada yang masuk ke dalam. Nah, ini ciri-cirinya guys, ciri-ciri dipastikan lah pokoknya ini sudah bertelur guys. Tinggal nunggu bila mana burung sudah tidak di luar, jarang masuk ke dalam, itu udah menetas guys. Jadi burung bolak-balik ngambilin jagung. Nah iya guys, bila burung sudah menetas bila telur udah menetas, usahain selalu sedia jagung guys, atau buah-buahan yang lainnya, sayur-sayuran, buah-buahan. Nah, buat disuapin ke si burung anakan guys. Nah inilah guys, kalau burung, ciri-ciri burung sudah bertelur guys, dia bakalan selalu berada di lubang guys. Nggak boleh dilihat sama orang atau nggak boleh ada yang masuk. Yang jelas mah dia ngejaga lah ya, seperti itu ya guys. Ya pokoknya galaknya bener-bener galak guys. Kita coba ya, tangan kita ke sana guys, beralih guys, kita kasih tangan kita guys. Pasti dia benar-benar ngejaga, dia nggak mau. Biasanya dia datang guys buat ngegigit guys, tapi ini sih dia benar-benar nggak mau keluar guys. Ini sudah keempat kalinya guys menetas atau punya anak. Kebetulan saya nggak mau apa ya, ngelolohinya ya, capek. Jadi saya kasihkan ke orang. Lagian harga burung udah jatuh bener guys. Anakan yaudahlah, saya kasihin aja. Ini mah buat apa, buat bunyi-bunyian di rumah aja guys. Oke, seperti itu ya guys. Si burung yang sudah bertelur, ciri-cirinya jelas, burung itu bakal ngejaga sangkarnya, tidak mau ada yang mendekat. Dia pasti ngejaga, menutup lubangnya guys. Itulah ciri-cirinya ya guys, sudah jelas itu guys. Oke, demikian, terima kasih guys. Salam lovebird mania. Oke guys.